ponte adelante, venga, por ahí. Venga, muy bien. Va, ahí, suelta ahí, venga. Ahora voy a esperar que me pondré detrás de Diego, ¿vale? Venga ahí. Y adelante no se toca el freno, ¿eh? De momento. Solamente si se te va la manita. Por la derecha. Muy bien, muy bien. Bien controlado. Venga. Aquí, Diego, cariño. Venga. Venga ahí. Venga ahí.
Ah, vale. Aquí está en el suelo. ¡Au! Triste, vale. ¿Se ha terminado? ¿Se ha terminado? Ahora queda un tramo muy rápido.